cuk bɛ lor, we cuk bɛ welcome, rin kɛn cɔl James Kur Bol. The issue ye wo nim kiet community. Ku issue en acu nhiaar ku guest buk bɛ̈i, bï jam kën wok ni köölë. So issue cɔl mental health. So mental health, abï raan en cuk cɔɔl abï jɔ bï laar yic ë thoŋdan ë Jiëŋ, because cï këdan ŋic ku wään. So akuɛi, even ë raan en thiëc, ye cɔl ŋö thoŋdan ë Jiëŋ yic. So mental health cï bɛ̈n ke lui raan bï lui affected. Ye mama dië, ye baba dië, ye nyan kai, ye wänmääth, ye young person, ye raan cï dhiɔp, ye meth. So kënë acï bɛ̈n ke problem. So I'm so honored because në kööl an bï jam kën my brother Makuany Mabior, one of the leader cï kuany wään Tuc Federal, pan Australia, ke tɔ̈ ke secretary. So I'm honored, Makuac. So welcome to the show. Thank you, Zara. Yïn ca lec arëët. Thank you. Yeah. So kɔc jak ku cin, so piɛth can ago yï röt introduce la kek. Hey, I mean, Zano, yïn ca lec, cɔl onto your program, The Cem ku Thoŋ Jiëŋ. Yeah. I think kënë ë Thoŋ Jiëŋ asili kënë. Thoŋ Jiëŋ aye com në ka juëc, aye com në ka wën leer ke piny, yeah, aye com në ka luel keek, ku aye com në ka cït käkë. Cu ka cït kënë cu wau Thoŋ Jiëŋ, ke raan däŋ lëbë nɛŋ wɛ̈t lëbë la löm thïn, yeah, ke wɛ̈t lëbë piööc ë maana ke cɔl mental health. So, yïn ca lec, yen ke rin kë kan käkë ku ɛn cï kuany wäär ke ye Secretary General the Twic East Community Association of Australia. Ɛn abɔ̈ ba program kënë well, we attended from the invitation nɔŋ raan cï Zano Kur, ka Kur Bol Ŋɔc. Ayen apiɛth, yïn raan da yen abɔ̈ from Adelaide. So, ku jɔl a yen, aca bï ku jak guɔ kaŋ wään, ku acï bɔ̈ occasion yen, can bï host mënɛn, ca bɔ̈ occasion Tuic, ku buk tiɛŋ arëët, because raan ya tïŋ yen ade impact yen bï looi, wo ko wo young people, ku yen ade a lot of knowledge. So kënë cï wo bï nhiaar, bï bɛ̈n, kënë I'm honored for that. Mental health, yen kï kën bï wo jɔ jam thïn, which is in the topic. So de kɔc juëc kuc yöŋ mana de, you know, meaning de mental health. So ye ke piŋ ke cï ke dɛ̈ŋ bï yök paan ayen tën. So kënë ye yöŋ meaning, what is the definition of it? Yeah. Yeah. Yen Zano, yïn ca lec, question piɛth ca thiëëc. Kë lë ba lɛ̈k kɔc kuɔn daai, ku jɔl a yïn yadäŋ. Wo kɔc cath ruɔɔr yic. Thoŋ Jiëŋ acï riɛl ë maath. Acan wo cï tek thok juëc yiic. Ku ka bï raan bï them, bï tääu cï të ŋic yen. Kë ca thiëëc ë wɛ̈t Liŋlith ë cɔl mental health. Ku ka buk ya mar thoŋ Jiëŋ, ku jɔl a English, ku thok kɔ̈k, të le wo ye wawa lɛ can thoŋdan wo jam ɛn, ë thoŋ dɛɛr wën cï jɔl liääp. Akënë acï bï la kɔc ke thoŋ Jiëŋ nyin, abï nɛŋ wël kɔ̈k Liŋlith la bɛ̈n, cï të ye wo röt piɛŋ thïn, cï të ye wo jiɛɛm thïn ëmëndɛnë. Ku ba them, ba ya tɔ̈ në thoŋ Jiëŋ yic. Wɛ̈t ë cɔl mental health ë thoŋ English, ë kë cɔl pial ë nɔm. Pan bï nɔmdu bï pial. Ku na piɔl nɔmdu yic, ke anɔŋ kë cɔl mental health issues. Acï jɔ nɛŋ mushkila tɔ̈ në yïnɔm, ka cï jɔ a mental health issue. But mental health kë cɔl pial nɔm, ba nɔm pial, kë cɔl bï nɔm täŋdu bï pial. So what are these issues? What are these issues, or like, what do you thought anyway? And then we go like, So, na lok thïn ye issues cït käkë, alë bï kë juëc. Nɔŋ kë cɔl ataka wääc yic. Raan ë lueel ka cï nɛŋ mental health issues, ë raan cï nɛŋ ka nuan en në täŋde yic. Gɔl në pïïr adönyde, agut cï pïïrde kenë kɔc kɔ̈k. Kaam dië wën yïn, man ayuk mäth wën yïn. Ke të ë ɣɛn yïn tiëŋ thïn wäär, ku cï wääc, ka lë ba ŋuën raan kënë anɔŋ kë nuan en tɔ̈. Kë cɔl mental health ku cï ya issue. Ë ke cï, ë ca nɛŋ aya Arabic aye lo ca nɛŋ dhuruf. Aye cɔl dhuruf. Ca nɛŋ dhuruf. Dhuruf ë ba nɛŋ ka juëc ye ke tak yic. Man acï ka tak ke yic, cï ke yï nuan. ka cï ya issue. Ka lë bï yïn ke cɔl ba rɔt thiaan kɔc, yïn rɔt yök cïk nɔŋ kɔc kɔ̈k ɣoi yïn. Ke na bär kɔc yiic, ku cie nɛŋ kë kuc të nɔŋ yïn, ke yïn yï guɔ yök cïk nɔŋ kë ŋic yïn, kë ŋic të nɔŋ yïn, yï wïk roor të thiën. Ca la baai, të rëër yïn baai, wën wan muɔ̈th ku ŋa ëbën, ke yïn wïk roor të thiën. Cï kɔɔr ba ya rëër wën kɔc, ye lueel ɣɛn a kɔɔr ba la rëër tëdï atök. But aye thoŋ English lueel, "I wanna have my own time. Don't disturb me." Ba jɔ rëër ëtɛ̈ɛ̈n, arëk ba ya la luui ka cï piɛth. Të cïn mental health cïn a issue. Ku yen anɔŋ bec bec ke ja cath yen, të cïn ja dïr miɛt. Beny cɔ, aye gɔl ke stress, majority of them, aye gɔl ke stress. Ku ler depression. Ku je ler major mental health problem, cï man schizophrenia. Bï ler dementia. Bï ler bipolar diseases. Ku ja other schizoaffective disorders wën tɔ̈ nɔm yic. Ka ke bën, stress, ee kë wën na piŋ këda, të piŋ yïn këda, ka cï lë ba control, can ba mɔ̈u piny në yï guɔ̈p. Ke yïn la piɔ̈u ke guɛ̈i arëët. Arëk bï yɔɔth yï nɔm, abï la guɔ̈r yï cök piny, ku këmë të lath en yïn piɔ̈u. Ba këmë të diir yïn, ba diɛɛr arëët. Depression. Na lɔ bɛ̈n ë depression, ee ke wën ë yï nyuɔ̈ɔ̈c nɔm. Ku ba rëër bath ke yï cï rɔt koon në kɔc yiic. Tɔ̈ yï gurun nɔm piny tëtök. Ba tɔ̈ yï gurun nɔm piny të dɛ̈ɛ̈dun pei dɛ̈. Ba ya tɔ̈ ba cï man a raan nɔŋ depression lë ba yök ke thany nɔm. Ku acï nɔm ɣet tëmec arëët, na yök en nɔŋ kë ler yïn nɔm de yï ke ka tɛk ke ka mec arëët. Raan nɛŋ depression, ke na bï gäny kɔ̈u ka pɛ̈u wei. Acï tɔ̈ kënë yïn të cä yen rëër yï lɔ̈m yen raan. Raan acï nɛŋ depression, ku depression awäc yic. Anɔŋ depression däŋ wën, lëu bï wɛl piɔ̈u, ba cam thaa thok ëbën, ba jɔ cam thaa thok ëbën, ba jɔ cam thaa, yï thok ëbën go bei. Anɔŋ depression däŋ wën, bï tɛ̈i piɔ̈u. Ba cï bɛ cam. Kë yïn jɔ nɔm, ë jɔl ë ka kuc kë näk en. Ku ka nɔŋ kë wën cï lɔ yïn nɔm, kë wën tak yic arëët. Kë wën cï yïn ŋadë. Na cïk jɔ mat ke kakë ke rou, ke cɔl depression ku jɔl a anxiety. Ka lɔ ke cɔl schizophrenia. Ba ya daai ka cïk woi ke kɔc kɔ̈k. Ba ya piŋ ka cïk piŋ. Nɔm wou, ku nɔm de tɔ̈k cïk bï lɔ ke crazy. Yen ke rɔt looi. Akënë yen ke ŋɛ̈t tɔ̈ ɛn thïn, kakë ka baŋ la thïn wën, aka kɔ̈u wën, bec bec cï man, bec bec kɔŋ wën, but wo bï buk tɔ̈ tɛ̈n, buk dhuɔ̈k kë rem thïn. Yeah, because de ke bɛ̈n bɛ̈n thïn, because man ɛn, like, for example, de raan bï daai ke daai from Africa. So lë bï raan thïn lɔ jɔl kɔc ke ala pan aɣeer. Pan aɣeer yen të tɔ̈ pïïr thïn. Yen ke bɛ la jam ba stress. You know? So, ku jɔl amär kuɔn tɔ̈ tënë man aa lui complain. So, what is, ee ke lɔ yöŋ yen mɛn thïn koor, yöŋ mɛn jam ba stress. Stress wan aa ŋic, ke raan thïn ye stress, ye dhurup dɔm. Dhurup acie ŋic ke mɛn, ke kën bɛ̈n. Ee thiëëc ke kënë yïn thaano. Taban, ke cɔl ke kɔc röi nïïm, anɔŋ ke wën röi nïïm ke ye rɔt dok, anɔŋ ke wën lëu bï la bɛ̈n ke röi raan däŋ ënɔm. Mïth man tɔ̈ ke, nɔŋ ka ye ke kɔɔr. Ka kɔɔr mïth keek, ka kɔɔr kɔc dït keek, ee kɔc dït, lëu bï raan dït lueel lɔɔr kueer yic, ku lueel mïth ke lɔ kueer yic. Ku kakë, na ca meth ca looi, mɛɛn dhëŋ, alëu bï nɛŋ, alëu bï nɔm riɛɛr, acan aca pɛ̈n kë kɔɔr piɔ̈nde. Ku na ca pɛ̈n kë kɔɔr piɔ̈nde, ke yen ke ye yen lɔ, arabï lɔ tɛɛm ɣöör, ku le jam kënë kɔc kɔ̈k tɔ̈ online, arabï ye la thɛl wei. Mïth kɔ̈k, na ye cï käŋ yic la riɛl ë thukul yic, wala cï käŋ yic riɛl në kaamde kënë mɛ̈ɛ̈th kɔ̈k ke, ke lëu bï të kënë bɛ̈i, aka kɔ̈k kek la cam. Man yï wal wën ye mɛ̈ɛ̈th ku ke la yen yï them kënë. Ee kë piɛth yï cɔl nɔm ye, acie yïn däŋ bɛ tak, wa yïn ŋic puɔth, yïn ŋic diɛt arëët. Ai nhiaar bɛ̈r bɛ them again, ku bɛ̈r bɛ nyɔɔth them, ke cï lɔ daraja wën le yï rɔt ɣöök yen. Ku cï lëu bɛ yïn bɛ̈n bei thïn. Na cïn, cïn wëëth bɛ yök, ba bɛ lɔ ɣɔɔc, ke yïn cï tɛɛm ɣöt. Ku yïn cï rɔt bɛ kony, ka cï riɔ̈ɔ̈k nɔm. Can ë lɔ nyithic, ke nyith aye lɔ riɔ̈ɔ̈kic. Kënë ë dɛɛr wën, depressions and anxieties, ayek bɛ̈i të nɔŋ rem thii. Ade rɛŋ, ade responsibilities ke man, because ade most of the young people man, ye raan bɛ̈n tën Australia ke bï raan ruai kën yen ku jɔ meth jadid baai tën. So ku kɔc ke man ade family responsibilities, ade kɔc ke, ade mïth kuën ke lɔŋ Kenya, na lɔŋ Uganda, ku ade bɛ̈i ke jur ke. So mïth ke sometime acïn kënë döŋ ke. So kë bïn ke dɔm, ke dɔm ku ke baai. So ku mïth ke man, like, a lot of them aa lɔ into këdäŋ. Ku wën ye lueel yï wal kɛn wën ye këde. Then ago raan ago that pressure because raan alë bï lueel, okay, my friend acï lɔ bï wïc na kën. So kuɛi yöŋ ba lueel ke one of them because into You see, a good observation kën aca nyic tïŋ apiɛth taban. Kɔc juëc arëët, ai nïm riɛɛr ka yek lɛ̈k keek telephone yic. Aca bɛ̈n tën kënë, ka lueel ni yïn la paan cï kuɛth. Mɔl abï yuö, Buai abï yuö, Nɔɔr abï yuö, ku jɔl aa kɔc juëc ke ruai ëbën, walɛn ku ëbën abï yïn yuö. Bï yïn mɛn thiin koor, ku wën ye dɔm, tɛ̈kdɛ ye wën thiin koor. Yï kith ke dhic, yï kith ke dhetem. Ku kakë na bɔ̈ ku tɛɛk ke kakë pïïr kɔ̈th baai tën kënë, riɛnde dhadu cï wec jaath, ku telephone cï bet. Kënë ee këdït arëët nɔŋ kɔc thii. Ku an, ë lueel mɛnh thiin ka cïn tɔ̈, ke lɛɛtë mɛnh thiin piɔ̈u, yen ë mɛnh thuëër röör, anyiɛɛi acï yiël, ku ka cï raan thuëër röör. Kakë pïïr ke ka dɛ yen, ku acie mathawa dɛ, ku guɔ luui ka juëc cït kakë. Dhaman däŋ yen ke kun ya lueel ka anɔŋ mental health issue lëu bï la bɛ̈i, në kë wën lui force nɔŋ yïn, ke kë cï lëu në luɔi ëmandɛnë, ke le raan däŋ le luɔi yïn. Yïn ba thiëc, because man enter into this leadership, in cï lɔ thïn. And of course, whether that big forum, so let me da le kɔc ke tɔ̈ Africa. And kɔc that expectation or a little bit anyway, ke wɛl bï jɔ lɛ̈k, because parent man na lëu daai, kɔc tɔ̈ Africa. But akuc mïthken that are tɔ̈ into mental health, are tɔ̈ into depression at the moment. Na stress, ka wën ke tak mention. Yöŋ lëu ba lɛ̈k parent ke mïthken. Kë la ba lɛ̈k keek, yïn dhano, akɔɔr ku bïk nyic pïïr athöŋ në piny thok ëbën. Pïïr athöŋ në piny thok ëbën, ku ya pïïr de paan ɣeer ku pïïr arëti, miɛth aye kɔɔr ke thöŋ. Raan mïth ke Africa ke kaŋuan, aye nɛŋ ka tɔ̈ bï paan yï raan. Ku baai tën kënë, ee kë ba looi wëëth ëbën. Ku kë kɔc jɔ thɛl wei arëët, ë maar yen acï raan miɛc ë tuɔɔc ka lëk anɔŋ këdït cï döŋ nɔŋ yen, ku lɔ pɔ̈u ke wën gäk këtï. Ku tɛ̈r wen account ye raan ë ke cï teŋ thar kënë, ka cïn kë bï yen miääth ye dööt. So, kɔc juëc ke röt thii amam arëët, especially röt thii thiëk ëmën. Amam arëët, amam arëët ë ruɛi ke Africa cin. So, okay, now, what will we jump to next? An acï ku ba issues ake jak ku ba ku ba. Because thiëk ba na cï bɛ̈n ke too expensive a bit. Ku of course, like, na ye mɛnh tɔ̈ tën baai tök, ku jɔ na reading athiëk, ke thiëk në thiëk kɔc. I think. So, ku jɔ na ke ma, këduɔ̈n tɔ̈ kënë yïn, ë jɔ ti, like, na kuet en ka cï kuet, because in the family. Ee kënë, aja kuc in term of balancing, you know. Wëu kuɔn saving, yï raan, ku jɔ na ke yen ba, këduɔ̈n ba looi ke bïn thiëk, ku jɔ na ke yen gam lɔŋ wën Africa, yeah. You see, when it come to something to do with kë lëu bï looi yïnɔm, ye ke ka cït kakë, aba raan däŋ anhiɛɛr cïn lëu bï kakë bï ke thöl thok. Raan däŋ anhiɛɛr cïn lëu bï cïn kë thii yen. Ku na cï käŋ lɔ yï cïn ëmɛndɛn, ku luel en, ayïn bär, bär, bär looi ëmɛn. Ke raan kënë tɛ̈dë ë bï telephone de thiëëk, or ë bï yɔt wei ka cïn. Ye lɔŋ ë kakë thiëëk kakë, ke yen ke të ye yen kɔc la luɔi affected kɔc juëc. Lëu bï raan lël acä bɛ lëu yekën kënë, ku wïc rɔt thiën kɔc yiic, or bï jɔl jur pei, bï cï bɛ ya gɔ̈k kënë nyïïr kuɔ, ku cï nɔm yï kawaja yic, or ɣän kɔ̈k ëbën. So kënë yen ke ye la dhiëëth. Ku ye raan ye thiaan kɔc, raan rɔt yök cï kë nɔŋ kë bɛ lɛ̈k yen, të nɔŋ en të bɛ yen bɛ bɛ̈n kɔc yiic. So, kënë. We have a lot of issues, eh? Ke wo ye Jiëŋ anyways. I think it might be something to do with the Ku dï kënë dïn wal. Na le bɛ̈n ye ka wën cakë guiir lɔŋ yï thiëëk, ye thiëëk ka jɔ wuɔ̈ɔ̈c ëmëndɛn. Thiëëk acie bɛ yuk ëmën. Kɔn cɔ yum thiëëk acï liu. Ɣɔn ye lueel, wël kënë nya, ba ye këde kɛn piny. Wël ë nya, wun nya ba ye këde kɛn piny. Wun man nya ba ye këde kɛn piny. Kuet kek ëtɛ̈ɛ̈n, kuet kek ëtɛ̈ɛ̈n ke yen thiëëk kan kënë. Na le bɛ̈n wäl ënɔn, ka le wël wun ënɔn le dɔm nɔm. Na le bɛ̈n mol ënɔn, ka le mol ënɔn le dɔm nɔm. Na le bɛ̈n naar, ka le nɔɔr le dɔm nɔm. Cie thïn duk. Ba thiëëk man cï a dït la. Ë la looi ke dït la, cie thiëëk ke ye ke looi kënë. Acie looi thiëëk, ke kɔc cï bɛ̈n ye run kënë. Ke dɛ kɔp ke bɛ nyɔk piööc. Na ye ke lueel ye ke kɔc dït looi thiëëk, abï nyɔk piööc luɔi thiëëk. Ɛn thiëëk wään thɛɛr aye ciɛk piny, ya ŋɛk bɛ̈i këde, ke tɛ̈ɛ̈u piny, ku lui nɔm ciëër kënë lueel akërë kuur. Lueel kërë kuur acï lë bï ya alip, bï ya alip ke rou, lueel arab thök ku kɛn piny. Ku bɛ̈r bɛ lueel akërë makuac, bï ya alip, ku ɣɔr bï ya kïth ɣeth, lueel arab kan piny. Ya. So, a jɔk la marriage jal, ka jɔk thiëëk, acï jɔ kɔc kaŋ ke la. Ŋet je la kɔc thïn. So, kan acie raan en ka ke acie ya yïn ka ku bɛ ye kuandun bën en ke ke bɛ̈i. But mɛn kuat acï liu. Ku na le bɛ̈n ala, ku ca jɔ thiëëk ke kuan wën cï kony dhadu, ke ka bï yïn bɛ̈n ciëc anin. Ke ka bï bɛ̈n ciëc anin, ku lɔ kënë kɔɔr ke ba ke kony, kɔɔr ke ba ke kony kënë tuany, cäk. Ɛn an kɔp ala tɛ̈n, ɛn an cï këdiën kɔp kɛɛk tɛ̈n. Ku wën, aka cï päl ë lon kënë yïtök. Ku ka cï kɔc ëbën ke ye ke päl ke, aa kɔc ka ɣeer. Okay. So, which is one of the biggest problem young people are going to face, man. But that's a lot of bit of research that loy. Kɔc juëc ayeke lueel man, all the bride price ja high. I think kɔc dara kɔɔr en will invest. I think a little bit man kɔɔr en two ko kuet. Ayin le ba business, bride price ye high. Bride price ye high wään thɛɛr, ku dït kuandu. Yïn ku ke e lui according to tɔ̈ kuandu thok thïn. Bride price. So man, e man adhɛŋ wan, e thiëk ya. Acie e man adhɛŋ. Të dït kuandu. Ke ka yök ajuëc according to how many they are. Ku luel a, yïn wär kuan kënë nyin. Ke kɔc ku bën, a ye ŋɛk la bɛ̈n këde kony yen yïn. Ku le rɔt thiëëk. Kë yen dït mɛndɛn, aye thiëëc yïn, yïn ëtök. Tën yïn thiëëk. Ke yïn ka thiëëc ka kedhie. Ruään thɛɛr, wäl ɛn aye këde bɛ̈i, mal ɛn aye këde bɛ̈i, naar aye këde bɛ̈i. Ke aliu ka kuic ka raan ye thiëëk ëtök e wuur ku moor. Ku wän muth. Ku nyan kuc bï. Kɔc bï. Ku na tɔ̈ wo nyan kuc adäŋ, ka thiëëk nyan kënë nya. So, mickila tɔ̈ mɛnë, acie price en cï la nhial. Acie price en cï la nhial. E yen, ka yen ke thiëëk, acï ke jar mony nyakɔ̈u, ye tök. So, ke ye tïŋ, ka ye e kuat, e ruai akɔ̈u pɔ̈k, ŋö ke ya woi. Ŋö ke tɔ̈ thïn, e ruai akɔ̈u pɔ̈k, na ke ruai pɔ̈k mɛndɛn, ka cie la yök, ke nɔŋ ŋadë, ke nɔŋ thïn cï la nhial. Wään thɛɛr kɔc athiëëk yï buɔt ke rou, ku ka cï ke ke yök ë kɔc gup, ke du, yïn mony thiëk alë bï ya ɣɔ̈k ke thiëëk ya. Ku gɛ̈ɛ̈k ëbën lɔ bɛ̈n kuandu yic ëbën. Okay. I don't want to sound like in cha convince, because I think, like, still, like, bride price ba na high, because it's 60, 10, 50, ku kënë. Ca lɔ mɛn, like, akuan wan ke support. An mɛn ke mony nya. So, ku kënë bar na ye jɔl bɛ la wo. Ku kënë la bɛ ya one of the causes. Ku of bol mental health. Affected mentally. Mentally. And think. Because tiŋ do cï bï dac bɛ̈n baai. Nɔŋ ka juëc kɔ̈k wën can thiëëk, e jɔ thiëëk, ŋɛn e jɔ thiëëk. E jɔ thiëëk nɔŋ ka juëc ke jɔ looi thïn të cïn thiëëk cïn jɔ thok. E jɔ thiëëk nɔŋ ka juëc ke looi thïn yï ku tiŋdu bɛ̈n baai ka juëc kɔ̈k ëbën. Ake jɔ bɛ looi cie bɛ solution e bï kɔc lui reform back to the way yen ye looi thïn wan thɛɛr, ŋa lui kɔc röt kony. Ku ke bï kuat röt aa kony, cï të thɛɛr wan yen kuat rɔt kony thïn. Yen ka lë bï ya yen solution. Kɔc kɔ̈k lë bï ke lueel, solution ë bï thiëëk bï puɔth, ku thiëëk yen ke ya culture. Na lueel wo yen, Thoŋ Jiëŋ ye köölë, thiëk yen ke ya culture, yen ka ye wo wuɔ̈c wën ë jur kɔ̈k. Na cuk thiëk, ke wo cïn different wën ë jur kɔ̈k. So ku man ye wo thiëk, yen ka ye wo wuɔ̈c wën ë jur kɔ̈k. One of the things yuku looi uniquely to differentiate us from other cultures. Ku na ca ye nyic looi ke yïn mit piɔ̈u. Ku na kën ŋic looi, ka lui yïn affected to the maximum. Aye, yïn ba thiëc, because I will avoid the other side. But the side, the young people at the moment. Raan cï man yen tään alë ba cath muɔny kawaja. An cï bï da yök muɔny Jiëŋ. So, an lë ba cath wën muɔny West African, an cï bï da yök raan kuan ye. An lë ba cath muɔny Bor, wën muɔny Tui, an lë ba cath kën muɔny Nuɛɛr, kën muɔny Tui, or an muɔny Kɔŋɔr. So, kënë buk kuat buk däŋ, kuan wën ye lueel, ye tïŋ alë buk com adï, kuan aɣet ëtö. Të nɔŋ young people. Acie ya thaa thok ëbën yen lëbï guɔ ya tɔ bï tɛ̈n. Nɔŋ dhaman wën ye yïn yök wën kɔc kun. Nɔŋ dhaman ye rëër wën kɔc paandun atɔ. Cie ya every day yen lëbï tɔ bï. Ke na cie maath looi. Cie ɣɛn ke tɔ tënë mɛndɛn. Rɛ̈ɛ̈r wën paandu, yen cï rɛ̈ɛ̈r wën paandu, because the time ca bɛ̈i ba bɛ̈n yök wën yïn. The same të nɔŋ yïn. Yïn la ba nɛŋ time yïn la yök wën mɛ̈thku. But it's still, yïn nɔŋ time bïn yök wën family du. Na ca nɛŋ relationship wën keek, and then ke yen ke ya ruai kan ŋën. Ba yïn nyic wën raan ku ba thiëëc, ye yen ŋa, ku ye yen ŋa, ku ba kuat ba thiëëc, ruɛ̈i ku wut wën yïn. Ye wä lueel, or ye ma lueel, ë ruɛ̈i ku wën yïn, ku ka cä nyic apiɛth nyic. Yen ke ya jam kan kënë acie bak yï ŋic ye zano, ku yïn kuɔny an wuur, yïn kuɔny an moor. Ke na ba yï bɛ̈n introduce alë të nɔŋ raan däŋ luɛl ke zano, ye zano ë ŋa? I don't know. Ku aliu wan cieŋ dan Jiëŋ. Ku aliu cieŋ Jiëŋ. Yïn nyuc ku thiëc raan, ye yen ŋa? Raan ciɛth wek ëbën, lazim ba thiëc rin, ye yen ŋa? Agut cï man ku wun, ba ke thiëc mïth ke kënë, ba ke thiëc, nɔŋ nɔm mïth ke kënë, yen ke ya ŋic röt. Ku yen ke ya ŋic kuat kan ŋën. Ba bï raan ë guiir family de, yen ke yïn a close të nɔŋ raan kënë. An yen, nɔŋ kɔc kun tɔ, nɔŋ nɔm family, nɔŋ nɔm siblings. Kënë lë mental health lë bï lo reduce because, like, na ye mat with your family. Yeah. Ku and then ka tïŋ ye ba ya, yï lë ba da chances lë bïn ke ya jam. Exactly. Issues ke nuan yïn. Because you go on like, na cï tak cï dït arëët, ba cï raan jam kënë yïn, for example, and then ke dhur ba lë bï dït, right? Yeah. So, ke cɔl, ke ya däŋ yïn zano. Ëda. Lë bï raan lueel an cï la piööc thoŋ pei, man ba piööc thoŋ Liŋlith. Na ca piööc thoŋ Liŋlith, ke ka lë ba lueel an raan cie kuën thoŋ Jiëŋ. Raan kën piööc kua cie yen. Ke cɔl piööc ba naŋ nyic. Ba naŋ nyic nyic nɔm, lë bï yïn käŋ differentiate kë piɛth ku kë rac. Cie ja gär thoŋ Jiëŋ, ke yïn raan cï piööc adä. So, kënë, yen ke lë ba mar thïn ëtɛ̈ɛ̈n. So, të nɔŋ wuɔk, ke wuɔk, na ye la cath wën raan pei dä, ka cï yen ya piööc. Ee kë piɛth ba la looi wën ye raan yen ke piööc. Kë piɛth ba la lööm nɔŋ raan, ku kë piɛth ba ke la looi. Ku na buk bɛ̈n mat wën ë yïn ë tïŋ kënë, ku ye mɔny kawaja. Buk bɛ̈n mat ke program piɛth yen looi ku wën ë yïn. Ke yen ke ya piööc ku yen ke lë ba la bɛ̈i nɔŋ kɔc ku. Acie ba la cath wën raan pei yen piööc, acie kɔc kɔ̈k lööm aya. Na ye cath kënë kɔc cɔl ke yen akën piööc. Kënë adït ke röt kënë mïth juëc. Ku yan language tök aya dɔc piny. Ye luel ka kun Sudanese. Ka kun Sudanese an cï la thïn. Na cï bɛ̈n thïn, ku lɔ ya raan dït nhial, ka wat ŋic, you have limited yourself in knowledge. Because na ye rɔt thiaan ka ŋic, ke yïn acïn kë ba dɔc ŋic. Ku ka cï yïn raan nɔŋ bï wöör kë loi bï tɛ̈n. Compare yourself kenë kɔc ë thiaak kenë kɔc ke. Ye käŋ ke dï ŋic keek, ku ye käŋ ke dï ke ŋic keek, yïn raan. Ee ke tɔ̈. So ke cɔl gam rɔt, bï kɔc rɔt gam ke muɔny. Ba rɔt gam, yeah, ba rɔt gam, ku ba ya very inquisitive about one person that is close to you. Raan ba thiëëc a question, ë bɛ̈n closer to you than raan kënë thiëëc a question. Ke na cuk yök wën yïn, ku ca more about you ca thiëc, then ku la puɔ̈k alë ku kuc röt. Yen ke ke tɔ̈. Lakin na yakë cath wën ë raan, ku ye raan thiëëc, aya dɔc lɛ̈k mïth baai tï, ye ŋa ke cath kënë yïn? Did you ask, ye yen ŋa? Ku paanden tɔ̈ nɔ, ku mïth kënë tɔ̈ ke rɔt nɔ, kënë adɔc thiëëc ke mïth. Cän yen, kë cï bɛ̈n ye run ëmëndɛn bï raan aŋic nïm len. Ku acï wël röt nyic, yïn ma cath wën ë mɛnh mol, ku nyic bɛth ë nickname. I think worldwide yen ke answer ye la ŋadë. Yeah, I think. I think worldwide. 'Cause mom told me, but you didn't get into it. Actually, like, you remind me about something, yeah. There was a time that actually, one of my cousins, aca them ba gar, aca raan ŋic ɛn. Jɔl a jal a lo introduce, because I don't know you. Go lo jal an wo jël from Bantu, go lo, I don't give a damn about you, again. I think. So kënë da dɛŋ wa other issues because ke cɔl kuat ku jɔl a wun akuɛi ye failure of the parent. Ke parent cä ke mïth piɔ̈ɔ̈c kuat ku jɔl a relationship. Të nɔŋ ɛn, ka ya ŋic, there's a bit of a gap that is growing. Ë kam ke kɔc. Kaam de mïth kënë kɔc dït, alɔ ke cɔl road të mec arëët. Ja ku ye ke jɔk road wäär tï, ku le ke bï rɔt bɛ̈n gɔl tën kënë, kɔc juëc acie rëër kënë mïthken. Kɔc juëc aa mïth cä rɛ̈ɛ̈r ɣööt yiic. Kɔc juëc aa mïth cä rɛ̈ɛ̈r nɔŋ ɣön thiin däŋ cï bɛ ya gɔl, yen mïth ye ke rëër thïn, ye cɔl rampers. Ku yïn bɛ̈n daai TV du bä rau tɛ̈n. Kënë ee kaamdu wën mïth, ee cuɔr ciëën. Kɔn rɔt thiëëc yïn raan, cï man yïn Kuur, kɔn rɔt thiëëc. Acakë lɛɛr wën nhiaar thukul, wën nhiaar du ke mïth, ku lɔ ke löm alɛ 3:30, bakë la bɛ̈ɛ̈i baai. Ku bɔkë jël ke lek ɣöt, bakë yök wën keek, ku cï miäkdu, bɔkë nyɔk keek ë jöt, lɛɛr ke thok, ku lek bɛ̈n 3 ku lek ɣöt. Kuën daŋ ruöönic, ë thɛɛk këdï cï wek rëër ëtök wën keek. Kënë cï answer rɔtde. So, kɔc kuɔ, kɔc juëc arëët acie rëër kënë mïth, bïk leŋ keek, ku bï mïth ya däŋ. So which mean, like, they don't actually understand. Yeah, yeah. Acie röt deet kënë mïth, because acie rëër kënë mïth në thaa thok ëbɛ̈n. Ku ke ye kɔɔr cïn de bï ya looi, ëna nɔŋ purtha ca yök, ke yï la cath wën mïth. Nyuɔ̈cë piny tëde rëër ke thïn, whether rëër ke ciëën in rampers, ke yï mar rɔt thïn ba la rëër wën ke ba la daai, yöŋ yen ke looi kä. Or ba ke nyuc wedhie, ku bïk pol të tɔ̈ wethin. Or ba ke lɛɛr bei, ba ke la pol në keek ëtök. Then ke we ke kaamdun wën keek, alɔ ke jɔ thiɔ̈k, alɔ ke jɔ thiɔ̈k, arabë yïn aa thiëëc në kë kɔɔr. Ku na bɔ̈ ke thiɔ̈k ë nɔm ɣöt, ku ba ke yön nhial, ku le bɛ̈n ku thiɔ̈k ë nɔm ɣöt, ku le bɛ̈n bei ɣöör miäk, alɔ bɛ̈n ke cï friends acï ke cak internet ni. Kɔc ke, kɔc ye ke piŋ thok. So community daŋ pɛi. Community mec arëët. What do you already? Community. So, akënë, that gap is growing. It's growing a lot. Ku ke kɔɔr bï luui raan ëbɛ̈n. So what? Bï raan aa lui, aye ɣɛn, ke bï raan aa rëër kënë mïthke. Yen ke solution. Yen ke solution. Duni keek cɔl arëër 24/7. Ye keek cɔl aba bï nyuc family area. Ye cɔl family area, ŋë të rëër. Ye cɔl family area, ŋë të rëër. So, na ye kuɛn, ke we bï kuɛn ëtök together. Wën ke table nɔm të cïn en dɛ wën loi rot. Aye, now I think yïn ca bï duɔl piny already, so because of time, later then the guy bï la thïn before we fly off, yeah, to Adelaide, yeah. So, ku kënë apiɛth can ago, like, there's a lot of things to say anyways. Because cï man ë kënë alëu bɛ lony thok ku läŋ. Question nɔŋ thïn luel, lɔ jɔ de, yï lë ba nyuc wën meth, ku ba piɔ̈ɔ̈c. Këdï kënë topic itself. Because ade ke piɛ̈ mïth ar ba ya, na kɔc bï parent ya ŋic. You don't have to allow someone to teach your child. Ke kuc bï ya tääm mɛnh, na miäk meth ala bɛ̈n bei, ku buku ye. Acï bï ya mother tongue. Yeah. Ku raan nɔŋ pɛi dhar, ku kë cï la piɛ̈, kë cï la tääm nɔm, acie ŋic. So, which mean, like, ke support tɔ̈, bï ala mɛnh nɔm ke raan dhiëth, support bï ya ŋic. Because yïn ke first mentor of your kid. So, but kënë abuk jɔ lony thok. So, këdan jam wɔ thïn ëkööl mental health, ku jɔl a family relationship. So, kënë bɛn, my guest abä jɔ thiëc, and I go last word, bï jɔ lɛ wɔ, ke word wadï bai. Ku jɔl a conclusion ke ke jɔl lɛ̈k wok, ku wok Muɔnyjäŋ. Tëdan tɔ̈ wok thïn ëbën, ku jɔl na in particular wok kɔc tɔ̈ aye. Ee yen, yen Zano, ku jɔl a Akutnɔm de Cam ku Thoŋ de Jiëëŋ. We cak leec can cak a cɔl into your program. Kënë program piɛth, wa piɛth bï wo nïm aa ciëët. Anɔŋ kɔc kɔ̈k nɔŋ piɔ̈ɔ̈th bï ke bɛ̈n aa jam thïn, bï wo nïm aa ciëët, na bï mïth aa la ɣoi ë computer yic, ka bïk ya la piŋ ye lueel adï. Anɔŋ raan däŋ wën lëu bï nɛŋ ke kony. Wɔ wodhie, wɔ ye kɔc kɔɔr buk röt kony wodhie. Nɔŋ ideas kun tɔ̈ ke yï bär yï raan, ba ke bɛ̈n aa lueel në ɣän cït kakë, ku buk kek ya la ɣoi adäŋ. Ku ka cït ka wën ë kɔc riɛl nïïm, ke cɔl mental health, wek kɔc kuɔ, ee këdït, ku buk arɛɛc baai. Ku na ye cuk ye ŋic tïŋ, këthiin koor abac, ee raan aye jar wei, arab raan abï mɛi. Cïmën wën bï gɔl ke cɔl ba ya stress. Ka cïn kë lëu në luɔi, yïn cï thukul lëu luɔi, yïn cï everything acï lëu në luɔi. Ku rakë mïth kuɔ acuk ke lëu në muk baai tën kënë. Ku kek ë kɔc tɔ̈ ë ɣän kɔ̈k ëbën, kɔc bï raan bï ya piŋ yadäŋ, cï ŋɛk cï lueel adï. Yakë dhuruk ke raan, yakë ke bɛ piŋ, yen ke ke tɔ̈. Kɔc bï raan dhuruk ke cï ŋɛk ë lueel, bï ke bɛ ya la piŋ, cï mɛn tɔ̈ në dhuruk ke yadäŋ. Acïn paan, yen paan tɔ̈, yen wak dheet, cï mɛn ɣɔn nhial piŋ, lueel nɔŋ ke ye lueel ɣɔn ayï taŋ, yen wak dheet. Cïn paan yen wak dheet. So, paan aɣeer kën, ku America, ku Europe, ku ɣän kɔ̈k ëbën, akɔ̈k yïn ya. Pïïr aye kuany cök ke ril acï tör. So, akën yïn ca leec, acan ca ɣɛn bɛ̈i into your program. Ca la bï Nhialic wo bɛ ca la yɔ̈k. Thank you. Thank you, ca piɛth. Safe flight back. Thank you. Yeah, we don't want to. Thank you. So,